Wabonye ko wicaye ahantu heza. Be, ndanezerewe cyane kuko nari nifuza yuko umunsi nzogira mariage tuzobe mu nzu nziza cyane gose. Niyo mpamvu naguze zino ntebe kugira samedi twagira mariage. Urazi burya iyo umuntu agize mariage yuko hariho abantu baza mu gitondo bazanywe n'utuntu kunywa n'urusaku. Umuntu abayeho, intebe yicarako, ibiti chéri, babagenzi bazoba baje kundaba, ndabona nta kintu na kimwe bazovuga, wabafunze umuntu. Be, nuzomaramara akabati gashasha, intebe Kiza. Urabona ko ari nshasha, inzu nziza, akarangi keza. Televiziyo yoyo. Wabonye bro, Njyamye écran plat. ngaha n'akaguru hariya, nza ndaraba. Ya. Ariko Ikindi nacyo gusa, nzoca ndondera umukozi, okay? Ni ukuvuga ko umaze uzana umukozi, tuza ndagutegura ibintu by'iwawe bwawe, indya z'iwawe nza ndateka jewe. Berema, ndagukunda cyane. Nimba sije nobona kwa gatandatu harageze ngo tugire mariage. Chéri, hageze. Hageze. Nta gisibya, je namaze kubyemera, kandi nawe ndabona ko maze kwitegura, nta kintu na kimwe nakubwira ko nukora. Sije nzobona kwa gatandatu harageze, kandi ndagukunda cyane rwose. Nanjye ndagukunda cyane. Chéri, hari umuntu mwavuganye ko aza ngaha? Ya, nawe chéri. Ah, okay. Wiyantwe usanga nibo abandi basaba amafaranga y'umwavu. Karibu, karibu, mwicare. Murakoze. Mumeze neza? Meze neza. Chéri, tumaze imana umushitsi. Aho ntubona ko ahaze, nizere ko atakintu na kimwe bashaka kubona. Ama mufasi, urashobora kuza twavugana hanze? Ya, reka tuvuganire hamwe ikibazo. Nta mpamvu zo kuja hanze. Hama kubera ko wagerageje kumpisha buri kimwe. Uzi uburyo naje ndaheheta ndondera aho ushobora kuba nomenya hasi ushobora kuba ari mukiye, kuko buri kintu cawe cose ubu namaze kukimenya. Nagenda baza buri muntu, ariko Imana iramfashije ndatoya aho ushobora kuba ari mukiye. Ndabona wariteguye buri kintu cose. Kubera iki wemeye kumfatira umwanya wo kungirira offer? Ufatira umwanya wo kunsarisha mu bantu, nyerekana ko atacomanze. Ubu wafashe ingingo yo kugira mariage n'uwundi mukobwa. Uzi yuko buca ndakuvyarira. What? Umvyarira chéri wanje? Ushobora gusanga ari 150 atavyuzi. No. Abahungu bubu urabona ko bazi. Sindiko ndavyumva, chéri. Shaka umbwire, sibyo? Cemeza ko nimuga ari muri blague. Niba ndi muri blague. Ubwira umuvyarire nanje ubwo ni Delicia. Mu by'ukuri nibyo koko, umbabare kuko sinakubwije ukuri. Ntabwo nigeze ndakubwiza ukuri ko mfise umukobwa nakunze n'umutima wanje wose. Delicia, mbabarira kuko wari ufise umubiri wanje, mugabo ntabwo wari ufise umutima wanje. Nimba nashoboye kuryamana na wewe, nta rukundo rwari rurimo, kandi kenshi niyo mpamvu wambwira ngo ndagutwara aho mba nkanga, nuko nari nzi neza yuko mfise umukobwa muhira bazi. Niyo mpamvu iminsi yose twahora tujana kuryamana muri hoteli. Nta rukundo nari ndagufitiye, urukundo rwose rwari kwa Anita. Anita niwo mukobwa nakunda n'umutima wanje wose. We gusa kwari ukwinezereza gusa. Delicia, mbabarira kuko natakaje umwanya wawe. Ikindi nacyo, nari nakubwiye ngo uje kwa muganga kugira ntuzosame, mugabo warajujutse, iraba warasamye. Kandi kuwa gatandatu ndafise mariage nzokorana na Anita. Anita, mbabarira. Chéri, kubera iki wanciye inyuma? Kubera iki kutapfa jewe? Basi twari dufatanye imigambi, buri kintu cyose twarakorana, nta kintu na kimwe utigera wigera umpisha. Kubera iki umpishije iyo? Basi kubera ko utamumbwiye kuva mbere hose? Anita, Anita, ibi byose ni wewe. No. Ni wowe nkwezi y'amarere. Chéri, Anita. nabikoze gute? Nabikoze gute? Anita, imyaka yose tumaranye dukundanye je na wewe, eh? Wiyumvira ko je ndi kirobo? Wiyumvira ko je ndi kirobot? Nari mfise umubiri, umubiri warashaka. Nagusabye kanga ukanyima, nagusaba ukanga ngo mbaka tugire mariage. Umubiri wanje warabikenera. None se ntihageze? Basi ntihageze none kubera udashobora Hari kwihangana? Imyaka ingahe nawe dukundanye? Wiyumvira yuko umuntu ashobora gukundana n'umukobwa imyaka ingahe? Be, nimba bajya bakira bahora batwarana batarinze kubikora, nuko ata ama Facebook yari ahari, nuko ata amatelefone yari ahari. Be, niyo mpamvu nakenda guca inyuma ngenda kuryamana n'uyu, nta rukundo namukunda. Se, urambabanje. Wambabaje. Wangize igikoropesho cawe, ngira umucafu wawe koko ndabibona. Kubera iki ntagiye kwa muganga? Ni jewe ubona ko ari ndi wo kwica, ko nari kuja kwa muganga bikarangira ntashoboye kuvyara. Mugana naguhaye agaciro, birangira ata gaciro mpaye, kuko wari ufise uwo wahaye agaciro. Kubera ko abahungu mumeze uko, ubu gushika ino saha je ngira mvyara umwana atagira se, adafise uwuzokwama mwitari hafi yiwe. Wamaze kwitegurira uwundi mukobwa. Delicia, koko nivyo uravuze, abahungu ko dufise ingorane, mugabo mwebwe murafise ingorane. Deli, hari umunsi n'umwe we nari bwigere ndanagupostinga? Basi hari umunsi n'umwe nari bwigere ndagutwara muhira? Kubera ki wemera yuko twama tubikorera muri hoteli? Wari uzi ko ntafise umuryango? Hasani, eh? N'umuti w'ikimbere uri ifoto yawe gikose ugupostinga, ahubwo iki ikosa nakoze mu kutigeze werekana imuhira. Ya hama mu by'ukuri hamwe no gutwara wowe wubakanye n'urubiribiri umutima, sindagukunda na gatoya, sindagukunda na gatoya. Umutima wanje uri ngaha wo be. Ndekura. Be. Ntabwo noshobora kuba n'indyarya. Mugabe ibi byose niwe wabitumye. Be ugomba ngirane mariage n'umuntu ntakunda. Be sindamukunda na gatoya, ntabwo ari ku mutima wanje. Icyari gikinisho, yari ameze nka pion bakinisha dame, ukuntu umuntu akubita ino agakubita ino. Ntabwo namukunda. Kubera ko ushaka ko umutima wanje utwara umuntu utigeze ukunda. Be ndabizi ko nagize amakosa, ndi munsi yawe ndapfukamye. Please, ubugeni bwacu nibuhagarare. Nimba ari umwana azomuzana tumurere. Delicia, sinagukunda, nkunda Anita. Anita niwe ari ku mutima wanje. We nubwo twobana ntitwobana mu mahoro. Anita, Anita, ndagukunda n'umutima wanje wose. Ndabizi ko nagukoreye amakosa, mugabo ntajye sije n'umubiri. Hari umubiri wanka, mu by'ukuri umubiri waranka. Ndagukunda. Kandi cyane rwose. Ani, ndagukunda nubwo nagukoreye amafuti nkayo. Mbabarira Ani, ubugeni bwacu ntibuhagarare. Ndagukunda n'umutima wanjye wose. Sinakubabariye. Reka ngende, kuko turazi ko turi ku isi twigishwa n'abari kure, ariko ntitwigishwa n'isi ko twayisanzeho. Nta kuntu ari gukundana nawe umwaka wose ntazi umuhiri wanyu, nama mpurira nawe mu ihoteli nabaye irofu. Reka ngende, umwana wawe uzamukurikira apa nta mwana nzokwigira ndaguhangarira na mukasi mwava mwongera igikoropesho umwana wanje. Be urakoze cyane kumbabarira. Najye si icyo umubiri wara, umubiri ni mubi, narananiwe gukontora umubiri wanje. Sinagutahuye. Kwe. Ya. Ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Kandi cyane rwose. Dore urakoze cyane ko wigena udahagarikije mariage, sibyo? Ntubibwire umuntu n'umwe, ntubibwire abo muri famille iwanyu, sawa? Tutubibabwira mu nyuma mariage ntiyahera. Nzokubikira ibanga. Nibyo. Iri nanjye amabanga yose nzoyabika. Be ndishimiye Imana ko yampaye umugore nawe. Ndagukunda cyane rwose.